Peace and fire. Money boy music. Sounds of Figo West. Master skills. Bukeire gekya leero nyaimuka amaiso nyaganaba nyateza amajo nyasaba oh, mukama nakya leero nkukikukwasa ompereze ekyokulya amirimo yenkora empali n'esaati nyabijwara oh, neiba yandora neiba mama neiba yanyeta anyumize oh, otabaireho otabaire kababalize yeah. Ngutarwaire akwekozesa akutoza ibara abandi afiire wo, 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 hey. Orugambo olwo lukabalemesa n'ebyokora samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora abanyoro nitwetomera abanyoro nitwesamba abwake nitwetomera Wo, oh, oh, oh. Hey! Omuraro wa bodo wenyanya tubaharana hey! N'omukaikuru ataina kantu tumuharana abandi baire nitweyenda abandi baire nitwegondeza abandi baire nitweyamba aina nayamba ataina hey. Umbihura mu bikubo ng'orunyoro tirutunda shambada kankugambire nabo bigambira bakusekerera mubadoma olindoma oli ngundu y'endoma habwokuba okwejuma okwegarura enyuma olugambo olwo lukabalemesa n'ebyokora samwa samwa Serena tonight. Double B. Obutakutinisa ndikuhemukira ndikaroho right by your side ebigonzi n'omuyaga n'obibiritera nibahonke ngabo on your side n'obutulitabura mahanga tinifayo tetulicwa mateeka otalikikora ku ntego bukodyo kunkema love eri nyingi. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. And I promise you love. Toliyo yandibaho mu buli kimu ky'okwenda. Love eri sweet and nice. Ndigezaho buli kiro kukora kyonna ky'okwenda. Bam bam feeling your way. Can do it your way. Kwataho kwenda. I can do it your way. Tell me your ways. Kwataho kwenda. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. Turwane, leka tube that problem. Nyowe ndi wawe kora kyonna kyokwenda. Okunihiza tikuramale baitu nyina iwe. Just nikyo nkwenda. Bangi borora, bangi besembeza. Obeho nekyogamba. Tuli batinisa, tulikora ebikusinga kuhuniriza. For the love balitupangisa. Kitara TV kwegesa kumanyisa. Yesu omurozi wa Kitara TV nkwenda kutangira ntekaniza orubazo kandi ebizina bibiri tutandikize ekizina baketa samwa samwa nekizina ekindi bakia samwa samwa kya Figo West kandi nekizina ekindi kuruga mu Senate 9 bakieta Falling for You. Ensonga bakintandikize ebizina ebyo nyina abasajja bakozere ebizina ebyo abasajja babaire behind those songs kanwe producer Moses Skills hamu na producer Davos Davo Davo Beats. So Skills akaba behind samwa samwa Kandi na Davo yaba behind Falling For You, kandi Falling For You kizina kihyaka muno muno, and I think nikyo kiri latest ekya Serena. So amabara ninyogira sisho muhendo omusajja omulisa kandi omwe habamoli. Kiro kinu kya mukaaga ebiro kwezi 18 nkutangira ntekaniza orubazo. Nkubatangirayo era mu muringo gw'embaganiza mu sabite eituteire amabega, ekaba sabiti y'empango. Mwebale muno inywena ababaire part of empango, aba ababaire enyuma y'okutekaniza omukoro ogwo gw'empango, empango ya 28. Muntekaniza yange tujalike ekya baraza ekihoire, nkaba ninyenda kenga empango ende ekaba y'omurundi gwa kaingaha, baitu kyokusarwa muno abantu abakusinga empako bakaba batamanya kaingaha. Tinkwenda kuhabuza abasajja benyini hano, empango ekaba yakaingaha. Kyonka empango etwateire amabega ekaba empango y'omurundi gwa 28. Omunyoro kirungi muno kukenga ebintu nka binu. Culture yawo kikuru muno nk'omunyoro kuba nogikenga kandi okagihondera. Munyikirize abagenyi bange babaramukiyeho, kandi kantandikeho mu mukono gwange ogw'obulyo, Moses Skills. Ya, amabara, Oramukiyeho abarozi ba Kitara TV. Ya, amabara gange ninyo Moses Skills, Moses Skills, producer wawe akoreire Samwa Samwa, Another Day n'ebizina ebindi. Yego. Mukono gwange gw'obumoso naba mwene waitu, Davo Beats. Yes, amabara neiraka mba Davo Beats era mba producer. Mwebale muno kuba ntekaniza nokuba nimwondera Kitara TV. Mwebale muno. Akiro kinu nkwenda tugarukaho mu bicumbiro nambe bacumbira ebintu ebyabazine bataka twihuliire. Omaye ekicumbiro kiba kikuru muno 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 muno. Ira buli twali ntukyalo omuka, nyina waitu obyabaga mu kicumbiro, bwaga otakura akahoho, nogamba leero kiro kinu muralya. Nikimanyisa nti aroho I think Abaganda nibo bagamba omuhanda ogurungi gutakurugwa baina orufumuro rubagamba nti omuhanda ogutahwamu ebirungi nk'omuhanda ogukuruga omu kicumbiro. So nahabwensonga ekyo tinkwenda tugambe studio zinu zibiri nk'ebicumbiro nambe bacumbira ebizina. Skills, bino ebya production yo okabitandika ddi? Production nkagitandika 2017, ekaba vacation yange ya S4. Nkaba ntaine kindi kinjya kugarukamu kukora bugamba nkaba mu vacation ntaine kigarukaho. Nagamba, ah, nyine banywani bange, kangende nyege emirimu gino, aho kuba nkasanga nginamu interest. Nagamba akangende ntandike kino. So roughly 2017. Wabyeyegesereza kiki? Of course nabaga nyine kweyegesereza abo kuba nkaba kale nkaba nyine kubyegeseza abo kuba just nkaba mwana wa studio aho nimbaho nikusimura nti nko kusimura mu studio moti. Yeah. Nka Ya, ro studio yabaga Kagadi aho bageta Grace Winners. Julie Pro. Oha oye yabaire wayegombere kutaha nanka? Nkegombesebwa abantu baingi, nayendaga aba producer muno muno aba Kampala, but kandi ekyali kiroho ngundi Kagadi nyine kwegera mu Bakagadi. But hariho omusajja nayendaga nyo Nashiwanda, nayendaga Digi Bawa. But kale nkaba nyinira kwegera Kagadi abakuba niho nali manyire. Niho wabaire omanyire. Yeah, niho nali manyire. Yeah. Story ya Davonka abarozi ba Kitara TV tukagikengaira, but today nkwenda tube discussing quite a number of things, but ekikubanza, mukora ebizina bino ne mubiha abazini. Ohali supposed kuba natunda ebizina kino kitwakwesere promotion is good take mulimo gw'omuzini gwa producer naye wakwenda kutunda nkaibara lyawe kiki, Davo? Yes, please. Tutandikire awo. Kotandikire kuno? Tutandikire gakuli. Tutandikire omwawawo. Okay, all right. Kizina like kufuna promotion oba kora promotion, yeah, it depends. Nka producer okusobola kola partial promotion, baitu kandi it's not a role of the producer. Koba ogamba ngu producer bakoleire kizina mbu it is a must mbu alina kupromotingira ekizina kyawo kwa Bokakikora guba guyi. Habwokuba muzina abasaswire producer kumukolera ekizina. Kyonka kandi era as a producer bwogamba mbu you're not going to produce to promote the song, tikikumanyisa mbu kandi okole work eri poor. Bwabwokuba mbu yofunira akasente kaawe mbu orubase just ebizina ebirungi byonka byokozere, no. Tukuba tulina kukora music to our best capacity, you get? Kyonka kandi omuzina osam pushing out some level noraiba mbi omuzina onu tugarukire mu promotion samwe akoraki akuburamu. So nomuteeraho omukono nogamba mbi ali talented, kankoleki kamupushingo, but it is not a guarantee mbu that mbu producer alina promoting omuzini. Yes, but okikora just out of Out of love nogamba, "Let me push this work," oba naiwe nka producer kutunda omulimu gwawo. Kutunda omulimu gw'abantu bagukenga. Habwokuba nahawo kikundeeta nti baproducer nenye mukora hit. Of course, aro itwe buli kizine bahiti abo kuba okikora nokyenda. Nyowe omuzini okyasookere kujja mu studio, nsuka ningamba, "Kino ekizina kyange, kyange ninkikora," nokugamba ngu ekyange. Habwaki ekizina kinu timanyire, Ruhanga niwe atuha hit. Kyonka itwe mu studio tugamba ngu tukozere hit, abo kuba buli kizina okikora nokiha amaani, nogaa kino ekizina kankiteho amaani. Tosaana kumanya ekizina ekirakutunda ekiraba kyamaani. But kusinzire wingire okihuura nogamba, "Eh, nkozera bizina 10 kyaleero oba 5, kyonka kino ekizina kyembaganiza," nokihuura, eh, nokihuura. So obumu Ruhanga ajja sakwima burimu omugisa ogwo nakyansege olunaku olwo, kyonka ebizina itwe tumanyi tukozere. Ate nanye hawo ensonga imbaliza kora work to your best capacity. You get, eh, oba oyina kukora work, otagamba mbu, "Eh, ono muzini nyina mukolera kurungi, ngono rundi omuzini amanyirwe nyina mukolera kurungi, then upcoming mukolere poorly." No. So nikyo kurora, yeah, at least now tulina lots of upcoming talents, eh, yeah, abakuruga yabo okuba, yeah, when you're a good producer, of course okora so hard kumakinga sure mbu oturukiza omulimu gulungi, because we have talents in Bunyoro. Davo, ine ekintu kyokoina hawo. Aba upcoming abakusinga abazini bagamba, moze bagamba nti abazini bano nkabamaani bakiteire mubeguraho muno kusinga bano ba upcoming. Nowesanga nti abakoto bano mukubaha, batugamba abakoto mukubaha obwire na attention y'amaani, kyonka bano ba upcoming mutakubafa. No, just ekyo kibaho bubaho. Kale obumu abandi bakitwaramu nk'ensobye, but bona abazini itwe omuzini nyo like owange omuzini wena, oba oli star oba toli, oba oli upcoming, bwotaha mu studio yange paita muli equal, era na time gimbaha nyine kubainganiza. Habwaki? Nywena nkuba nimbendeza ebirungi. Iwe wali star, nkuba ninyenda yeyongereyo, nono upcoming nkuba ninyenda yeyongereyo, so nyine kubainganiza nokubakolera ekintu ekinganaingaine ngu kinu kirungi, because timanye nanye omugisa gwange haguli nsokolera star hit, obanga nkaba oba nsokola ekiza nimanya ngu star nkumukolera hit, kumbe omugisa gwange guli mu Guli mu upcoming. Upcoming. Eh, so bona ati nyine kuba balancinga nkarora bona mbakolera ekintu kiri standard. Davo, yo kyawo kiri kita. No, Abakoto actually, no, ekyo tikiri about that. Actually, nyowe tinyenda muzina ijja mu studio yange nagamba munyendi mukoto. No, oba okuba oyizira studio, oyizire notoza Davo, ijja nk'omuzini like any other artist. Ebyo tibiba ogamba ngu nyowe ndi mukoto, I should manya ngu nyina kuba so much. Baitu ari okugamba nti ate omuzini ono we already aliyo w'amaani. Eh. Bayi nabo Already anti kirungi. abanantooza. Yes, kale kirungi, kirungi, baitu kandi tulina also kuminding about the new talents. Eh, nyowe omuzini gonza olwo habwokuba onsangire ninkolera upcoming, aizire mu time ye, tingya mpozinga mungyakolera Ngwako iwe. omuzini aizire. No, that is not right. Eh, omwana muli mutima banasaasa okikenga ngagenda tateekaine nagamba iya bwaki. So ati kikumanyisa producer onu nyetambazire mu magezi, you get? So tikiba kirungi. Everyone is a talent. Like buli muntu aba ayizire mu studio, just know that's a talent, you get, eh. Ari abazini babaija nayenda abantu bandi bona basooke baturuke nibwakola ekizina. Kirugira haki eki? Muzini aba entitled to privacy, yeah, and that is very fine, oba all upcoming oba all you a star, but you're entitled to privacy. Bwojja mu studio noyenda kuba wenka with a producer, that is guaranteed to you. It's not a must mbu actually abazini abaloko abakufollowinga bokuba oyizire mu studio okasangamu abantu bandi mu studio, producer atandika akukolera amanyire mbu it is fine iwe kuzina abantu bandi balo. But when you feel uncomfortable with the Yeah, situation you have to around, speak out. okagamba mbu, "Eh, producer, nyo nkusaba Abantu kukola kulungi, banyetooroye." ndi nyenka." It is okay, bafeelingege free to speak. Ate olwa banza agamba producer banza ejje mwaheru tubazi. Nayenda oturuki abantu. Then Abo agamba kowesanga studio zanyu ate haijwireho abantu bembaganiza. Abamu bamigirizibwa bambi natiina kubaza, natiina kubaza, nazinira mu kutiina. But no, that's your right. Oba oyina agamba, "You know what, I'm uncomfortable with this situation, so I need privacy with the producer." So abandi bakusa kulinda either the reception or somewhere else, but you're entitled to that, every artist. Then abazini ate nekintu ekindi kibacomplain, not even abazini, kaŋŋambe nkaba presenters, ensonga eno ndayira muno. Aba presenters bagamba nti sound eimu kuturukya, osanga nibagitera mbidongo nejara. What kitwara ki Moses Qs kora sound eri nungi ekimwe kibeta nko mastering? Eh, sound kandi endungi. Mastering nikyo kiki? Sound endungi, first nyonja kugamba mastering. Kuli producer iwe nkaiwe. First of buli producer agira sound yaye. Nibagamba Davo Beats, ngende mu studio yaye, nja kusanga nintera ebintu byange habugamba nanyo nyina amatwa gange. But ekitugamba ekizina ekirungi aho obwire obukira nyo ngamba ekizina ekirungi kiruga ha time iwe nka producer yotekeremu maybe omuzini gyakwaire. Hari omuzini wakwija nangamba, "Moze, nkwenda ekizina kyonka nyenkya saa 7 nkukitwara." Kwenda Ninkyamara kumurecordinga nti nomuzini onanga, "Moze, ndi hanu nyizire na nyowe ndikodinga amakuru, nja kubura obwire bwekizina kino," kandi ono ahike ntaine excuse yokumuha. Nyo nja kugamba ngu kuba kutu kwa producer, just nka nyowe oba nka Davo oba nka Vibes, ojja kwesanga ngu nsano genda mu studio ya Davo nkakora ebinkoro wange, oba Davo akajja mu studio mwa Moze akakora byakora waye, sound yaturukia owaye akagiturukia owange. That means mastering nja kugamba kuli kutu kwa producer. Ekyo niho tukireta ntugamba ngu producer experience kyeine, niyo nibo niyo Tugambe kumuha na sound, kukora sound enungi ekisikira na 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 nanka na experience. Of course, ate turakora turaturukia ebirungi byotamanyire kuturukia. Of course ojja kuturukia ebirungi ebyomanyire kukoraki kuturukia. Kandi nomuri nekindi kisinzira na habwire omuzini bwokuba ompaire, aho tojja kungamba recording ekyaleo saa 7, saa 7 za nyenkya okwenda ekizina kiri out. Yes, kikusoboka, but kandi tikiri fine, kandi nyowe habwange tikirabe. Aro producer yangambire, yangamba nti bwaikara project akagikora, buli lwajja kugiikara hahura aine ekintu ekyambaganiza kyakuhura, aine ekintu kyakwenda kuhinduramu buli lwaikaraho, wesanga aine kuhinduramu niko Yeah, kiri kita. Ate niko kiba kukora sound, nyo habwange niko kibamba ninyetaga ekizina bo nakikora nkagamba, "Eh, nkimazire," nkwetaga ebiro byokihuliriza, hakiri mpasege ninkiteekaho buli nyenjakala obwongo bukyali fresh, oba ekiro mbyamire mpulize ekizina ekyo kikuburamuki, kikuburamuki nyenjakala, nikyo nyimuke ninteekaho, oba nyenjakala nakihuliriza mpulire ekizina kinu kikuburamu hano, nikyo ekyo ntandikireho. That means nkuba ninyetaaga akaire kukora mastering endungi oba sound endungi. Yeah, just time. Davo, iwe mastering, what does it take kukora ma sound enungi ekitweketa mastering? Doing good sound, ekyo kubanza nja kubanza mbaze producers experience. Yeah, ekyo nakyo kimataringa muno, then also even the skill. Turugiremba even experience, yes, loba producers buying for me ambaire, I've been a producer since 2014, kyonka kandi togyagamba mbu that being a producer for so long, okuba towine ba producer babaire producer Kumara since akaire kaingi baitu 2008. ataine kyambaganiza ekimuro. Yes, kyonka sound eri poor. Yeah, so it's not just about experience, ekiba na even the skill. And so many skills, not just in the skills in production and what, but even listening skills. Then nakuba all organized, nokuba nosa ku oha, oba leero nkigambe nta kuba nosa no, nosa ku, I don't know how I can call it, kyonka it is in the mind. Mastering is in the mind. Yeah, just nosa kuba ku balancing that work, making sure you come out with good sound, eh? Yeah, osangamu that some people get challenges mu maraka. Yeah, some producers maraka nagarecordinga kurungi. Oba nohura ekizina amaraka gali hansi, ebidongo biri haiguru. Yes. Very good. Kali yes Ate nobugataba hansi. kinihagambire Asa nekuba one na nogateeka listening iguru. skill eri noga nohulira bulira ekizina noga kino ekizina kino ekizibu kino. Ate nyowe earlier ninkaiga production, eh? Yeah, back then around 213, eh? Nkabaona vio vio nyamwabuzaga muno vio binteire biri bita, nangamba matu gawo gakugamba ki? Iwe okuhura. Eh, iwe okuhura ota nimugankura nibijara naga ati bikujara. Bitereze. So he never used to tell me that oba kifo, Mukwata oba hano, kora ah, hano. ah, ah. He just used to tell me, "What do you hear? Your ear should be the one to tell you. Nye, I'm not the one supposed to tell you what to do. So it is your ears." So ati mastering comes from your own ears, you get. Ini wochwa muno ogamba kizina kino bese kijja kuba hansi, era kijja kuba hansi. Ni wochwa muno gasi ne kijja kuba iguru oba kijja kuteera toko, era kijja kuteera toko. Kandi kunanka kukola ebizina nibisanaisana roga ogamba, "Ah, bati bwempura Moses Kiuzi bwempura ekizina nti nkingira ono Moses Kiuzi." Taki nizisana ekyo kiba kita. Ate sometimes producer banatachiye baitu kandi kale yes, sometimes abamu kandi bakinguraniza maybe omuntu bwoba otakora research, eh? Noisanga rundi okutera bintu bikuisana, rundi sometimes kiruga kuba oyina lots of package on table, eh? Ati nogetinga oba no nowaayo Emirimu oba neba mingi. Hariho emirimu Oba kuba n'emirimu nyingi. Yeah, ate ekyokubanza ekizina kuisana ebizina nka bisatu kuba nibiisana biine ebintu nibiisana, abazini basa kwijja abazini batano mu kiro kimu. Abazini 5 mu kiro kimu, 3 nibazina ekintu nikirubata murundi ogu kale nikiribata. Oba nibazina Kandi style emu. Yeah, nibazina style nibahurangana. emu, aha. Nabo bamanya n'okuhurangana. Ya, nibazina You get. style niyo emu. Hato yesanga amazima habwa abantu benyine halaini nyine kukwata project enu oba nkola olumosi oyesanga obwongo bukozire bimbaire nkozere, just mpirire mu katiito. Obwongo Ya, hati abokuba ekikubairemu gana hati nikyo kutandikiraho. Ate yesanga ngu n'obwire babitabaliremu tinfunire bwire bwokusooka kubirivisinga ndoloba tibikwisana. Niyo kurora Ya, like nasanga me as nibisana. me like nkateekawo like a rule on my side, on my own, I don't do more than 3 projects a day. Buli nyaikoraga gonze project 6, but nowadays I don't do more than 3. Arone kibagamba I think language yanyu no mujja kikenga nti mukukuba nokolera mu page ni yemu. Ekyo kiba maybe to an unexperienced producer, producer atali to some standard. Akolera mu Nowesanga page, nti page just naye project naye nateera hamanka amaraka. mbiri. Yeah, But that's Natandikira aho. unprofessional. Ati abo nibosanga naruga hano nagenda mu Adavo nagurayo project, aba najja mamoze nagurayo project. Ati project egyo niyo nahasa nakurema abazini bona abazini nk'omwaka gwona. Tugambe ogabanka producer atakumanya. Aba namanya but atakwenda kukora na mani kuserula ekyaka. Atakwenda kuvumbura kyonka kandi producer And that's omurungi unprofessional, by the osaine way. kutandika ekintu from Alone aba scratch. producers, alo even some producers no wesanga is a good producer on or like akozesa page ye nka ye ya Yeah, creating. yeah, creating it, then the But obwire that's obutuba unprofessional bwokuba oba noturukia sound niyo emwe kwisana. Producer omurungi akubaire ata buli omu nkwenda mperezeyo nka characteristics za producer omurungi. Habwange producer omurungi asoke producer omurungi nyowe nkyakwikaho nti nkya meeting at Davat Council nko example ali Davo. First, producer omurungi aba creative, Davo Beats aba creative. Ekyakabiri, producer omurungi omulinga omuzini okimanyire ngo omuzini omulinga ija mu studio tinikwa turukie ekizina. Producer omurungi ine kuba wewe nyini namanya kuzina ekizina kya client we, nasobora kula ekizina ekyo nawe wenyini akakyega saha egyo akakikolera beat endungi. Kona tukwesanga tugambe producer omurungi abe creative. Wesanga omuzini oine kumudirectinga kyonyini ekyasene kuzina kandi kiri kihyaka nohuranga ngu kino ekintu kihyaka. Producer omurungi aine kuba ari capable kuhindura beats zitaisana zakozire enyuma, zitaisana beats yakozire obwire bwenyuma, kyonka akore Moza, ekihyaka. aroho omuzini omaka ngamba nti mukura ebintu bya ba Wizkid bazinabo abazini ba Nigeria mbona nyo kusaba kubizina baitu ba producer baitu hanu. Ate omuntu ogwo obuzibu bugenda ne buba buti akuzina band akujja nagamba nkweno nterere beat ya Zawi, kyonka we nazina ka David Nazina Lutalo band. okiroro. Oko gihara, gamba. Nazina ka Geoffrey Gamba, Lutaya. gamba nazina nanka style ya Kadodi Speed. Nazina nairuka. Kyona agamba nkweno nterere kizina nke kya Rihanna kigenda mpora. Kyonka Kyonka kandi nazina wakwiruka. nairuka. Oba nazina mu style za afro. Ne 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 kya nagamba nkweno nterere kizina kiteeka ine rundi nke kya Zawi Maiya. Okirora. Hati noba confused now, what would you do? Gonzali niwe. Okora kya omukolera kya kuzina oba okora kya kwenda kyagambire kya kwenda, then niwo mufusing ebiri hano. So omuntu wena akihura wake geturukire bakura za confused producer. Bazi all zinire bindo teire bindi. You get. Abugamba So ata waize onyo gena yenda turugirayo, kinu. ku advising omuzini nomuga wewe kizina kyozinire eri style eti neti kikugwa na hanu mbizina nkabi na bini na bini. Borano ende kizina nkekyo then ojja kuhindura murundi tufune writer ajja kuhandikira. Oba maybe you make a new composition if you're writer on your own. Davo tubaire Moza baina tugambira characteristics za producer omurungi. Producer According to you. Issues ezimu zibalizo, of course, creativity, that's one thing. And also being innovative maybe. Innovative niko nko kutandika hiki hyaka. You must create something new. Yes, you should be innovative. Abokuba most times tukozesa programs zaba producers abandi oko zibakozere zibakozese izoho. We are always in the streets kandi twikara muno on social media, we keep seeing new, like we keep hearing new sounds and what. So you should be creative, come up with your own thing, you get. Omuzina akuziniremu, you create with him. Mwiraka lyakuzinire, mukorasi yakuzinire, na, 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 like you create something out of that. Atali kuwe kuziniramu, okafuna idea yekizina, kikugwa mbizina biti, then okamteera ngoma nkegi. So that means you're creative, But you're not innovative. You're not creating something new. Yes. Okuleta So you kihyaka. should be innovative, and a good producer should make research. Oyina kuikana no making a research on what is new. What can I do to make my sound better? You get. Eh, you should be informed Abo as kuba in I'm, global. I'm sure nti abasajja bano nkabakora programs mukozesa ezimanya logic bikebe. I'm sure nti aliyo na online lessons ezibasomesa how to do certain things. Allow even na tutorials on YouTube and everywhere. Eh, though sometimes ezo ezikira kuba eziba za learners. But as a good producer, being innovative, you sit and learn alone. Eh, bw'oba already oyegere Otekereza- production. Arona mbere muikara mu time yanyu busawo muzini, busawo omundu ogamba ati kanyegezese mukole ekintu nka kino. Yeah, ekyo kibawo. Kibawo in most Because times. Osokuba oli nka TV, okarora akantu producer akozere akantu kahyaka, kyonka nanyowe nyine kumanya akantu kanu akakozere ata kandi abaki akakozere. Nanyowe ntooza omulinga akantu ako nkakora endole nkasobora. Kyonka ati wesanga ntoleize mu program omu buli kimu kibamu, wesanga nkakozere ekyo. Nikyo davabe nakugamba, oyine kuba noikara nohindura nohindura. Yeah, you should keep making Moze research. Skills, nkwenda tugende omukuhumura buli tutandikisizege ebizina byanyu bibiri. Ah, Moze katweyo kimwe, then ndavaja kutwa ntumalize kizina kyawe kyakunyumire kina video, kitwale mu kuhumura kiwakozere. Yeah, kizina kinakozere orugambo orwo. Orugambo rusamwasama nikyo Eh, tutandikirege nakyo. oh, Mba ntakwenda nekizina ekindi. tukigarukemu. Nekizina ekindi, eh, tujja nekizina Happy Dan Muza. Eh, Happy manya Dan Muza akabuliranka. Dan Stuart Muza. Dan Muza akabuliranka. Stewart ajatugambira. Yes, I'm happy kuruga mwa Dan Muza, kandi Dan Muza nkuramukizeho na nambere oli na former oba manager Stuart Woods. Stewart Woods. Eh, Akitara TV, I'm happy kuruga mwa Dan Muza. Otaruga ntekaniza orubazo tugaruka nyina Davo na Moses Qs bana abaana. I think they are the best producers per now hano mu Bunyoro. Yes, otaruga ntekaniza. Bad boy in the mix. This is original Tikalika remix. Yeah, Moses Skills on the beats. Tera beat lete gas nka Pepsi. Nina kizibu ndi happy. Yes, boss. Nebumba nakyo nsigala ndi happy. We are happy tonight. Tenyina stress ndi happy. One G. Nebumba nayo nsigala ndi happy. Two, three, let's go. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy man, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. Yo, mbere nduga downtown mu ghetto, itwe tuzira stress, happiness niyo motto. Busaho myaka oba mukuru oba muto, buli kiro buloma kuyiya kahogo. Tusamba boda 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 tubodeza bodo buziremu olugudo tuluhonda. Ebizibu nabyo tuba nabyo musonda, baitu tumanyire still tubijoga. Koza abakazi nabo sente bakuzendamu, bweyanga kumuha muhakira kukuramu. Uraba otayina mukyaliro batamuwota, tutere ebizibu leka tunyumirwemu. Mwana okulora Yesu nawe akakiroramu, amaizi yagafura wine tunywemu. So nahabwekyo we can drink, drink and drink, say you drink haboto. Nina kizibu ndi happy. Bad boy Dan Nebumba nakyo Muza. nsigala ndi happy. Biggest tune right about Nina you. stress ndi happy. Nebumba nayo nsigala ndi happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy man, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy like a puppy. Twikara dopi dopi titutina n'abapopi. Okuba happy team, mupowa team kapi. Kuba ninyewe first class bye boy dopi. Bayiruka buba mpura bantina nkakonyi. Mike niyo mbateza nk'omuraro n'enkone. In fact mbatera mbahereza mbesampo bagambe baite haihi mbahereza kasampo. Sampo ya dance, sampo ya rap. Kuna abakazi bagabana sampo ya love, sampo ya beer, sampo ya tonto. Agehulira bamuheka sampo kamasinika. Sampo ya sampo ya tujwara na butusi tukamanyira jango. Sampo ya sampo musampo busampo kuha sampo ya daichi mushaule ni tempo. Nina ndi happy, nebumba nakyo nsigala ndi happy. Tenyina stress ndi happy. Nebumba nayo nsigala ndi happy. Three, let's go. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy man, I'm happy. I'm happy, happy, I'm happy, happy, I'm happy. Omurozi wa Kitara TV, ekizina bakyeta Muhappy kuruga mwa Dan Buza. Antekaniza orubazo amabara Julius Kyomuhendo, nyina Dan, nyina Moses Skills na Davo Beats. Tugambe tugendere mu kuhumura mubaini mungamba characteristics za zaba producer. Mwaba producer bakusinga abazini babaini bagamba nti timwine bihyaka bimukuleeta mukuteera ebintu nibyo bimwaka ha mwaka. Bari bongambe nti you do research kirungi muno. Abazini omanye nabo obwire obumwe ate omuzini bagamba tukutera ebintu nibisana, kyonka ojja kwesanga kuhinduramu ine kuhindura ba producers at least abo kuba nawe oyisanga nazina ekintu eki. Nikyo kimu. Nazina ekintu idea gyazinire owange nagitwaramu adavo nagitwaramu kyonyini, but we nagamba kizina kihyaka. Owange nareleasinga ekizina nkekyo, nagenda nakuli nareleasinga ekizina kine ati nkegyo, ate osanga naitwe ntubuzabuzibwa. But kirungi ogende wumba producer bakwahukana. Nasanga kubona yahukana. Then aroho abazini. You know, abantu abakusinga tibawukaniza a musician and an artist. Timanyire iwe, how do you define an artist, Moze? An artist, ha, eki kikabuze davo. Artist habwokuba aroho aroho kuba oli muzini oine iraka, but kandi otakusobola kuhandika nk'ebizini kekizini. I think abazini baitu hano Bunyoro, I think baconfusing ebintu ebibiri, notanga Being an artist and being a musician. Nosanga omuntu aine iraka baitu takusobola kuhandika ebizina birungi. Nosanga ono akusobola kuhandika baitu iraka taliini. Ati an artist era na mulingo mukakibura art artist, like But it's an artist- art, so meaning you can even sing okusobola kuzina ekizina gonze bakikuwandiikire. Yeah, everyone like you can you omuntu gonza kusobola kuwandiikira ekizina okaijo okakoraki okakizina. But being a musician kikuba nikimanyisa you even must be familiar with musical instruments, you get? Yeah, and you must be even so much well informed about music. So being a musician is much more of being an artist. Abo kuba ate abazina bakusinga hano bo bagamba nti bagule nk'ebizina mbarayita barura noisana nkobajogera, but I'll give you an example nka kya Bebe Cool. I don't think ari ekizina ki Bebe Cool kyayakahandikiraga. Bizina bye bimu ababyandika ni Senra is a great writer. Yeah, ebizina ate ebimu nikyo okurorera ngu niwabyandikire. Ebizina bwarelizinga ekyenyuma tikirisana ekya saa zinu. Kandi ekyaliyo tikirisana bizina byawe bya myaka 10, aikara nahindura bwaki ahindura ba writers. Ba writers. So just abazini ba Bunyoro bege ekintu kimu ngu songwriter akuha ekintu ekiyaka kyobeera otaineho idea, nakuha ekintu kiyaka nikigenda mu music label Kandi ojja yawe. kwesanga nti I think n'abazini nabo baba nibayiiya, wesanga bayiiza ombongo nubo obumu ebintu kyonka kandi ba writers balina different minds. Kandi aba writers Nijja baba kuba like, bayingi, aba writers bayingi na idea ya muzini ya writer ati ofuneyo oli, ofuneyo oli, ojja kwesanga nga ofuna ekizina ekyokwenda, eh? Yeah, kandi oikere nohindura. Music industry ya Bunyoro, Moses Skills, I understand okazina nokuzinawo. Music industry ya Bunyoro eno ikaire nogihondera. Myaka ndaira muno, I think nogihondera. Mwaka guno nambere tuli pa apparently ogirora tuli ha level ki? Twine level itugendaho kandi twine ekintu ekikoto so far kitwakahikaho obwire buno kusinzira obwire bwenyuma, habwokuba obwire bwenyuma kyabaga kizibu akazina kawo kuba za radio, but saazi twine omugisa ngu twina programs ezikulenga music yaitu. So ate challenges kyaroho ngu abazini bege kufora music enu ngu guba mulimo, kandi omulimo gwembaganiza. So nobora hano ojja mu studio nanyowe ija nokimanya guno mulimo Business. gwange ya business. Okikenge business nyo omulingo onyiziramu nanyo niko nkutwaza, bwoija omulingo ijjo wange nanyo niko nkutwaza. Kandi nikyo nkugambire ebintu nyikaine nimbazana Davo Beats, ningamba abazini baija, abazini nk'abakooto bano aja nagamba ndi mukooto, abazini abato muturuke okikenga nkeki murugemu nyo. Kandi akwenda na attention. Ya, akwenda attention. So ati omulingo onyiziramu nanyo niko nkoraki. So bege kumanya ngu music eba business, eba business kandi gibene kuteekamu bagihemu ebikooto. Okwenda V8 yonka tojja gifuna otakuteekamu kutandikira mu studio mwa Moses Kizo Badavo. Olina kuteekamu ofune music. So Olina even kuteekamu. otherwise even abazini they should also they should respect producers. Atali mbubi but mburungi. Aho Abazini abamu who think mbu, ah, we've made it and what and what. Yeah, kandi nyo ekintu ekisinga kunduma omuzini wa And maani actually ba producers such a kind of artists abamu balina kumanya mba ba producers balina like balina nabo obusungu bwabwe baba n'ebizibu byabwe. So ati one time muzina producer alikurugiramu runda kugamba ekigambo oba kutabukira oba you get, 'cause we've seen that happening. Aho niho balinondeeta enkoragana yanyu n'abaproducer, ojja kusanga ari omuzini. Na falling out na different producers kiruga haki enkoragana yanyu? Nanti era it depends. Ati ekyokubanza osanga omuzini atabukire na producer mu mulingo guno. Abazini bwaruga stage kuli ajja n'amaani, amaani agenda nayebwa ngu garuga mu studio kuno, itwe nitwe tugaleeta nigagenda nkaha. Hakuba ekizina bundakora ekizina ekibi, tinkunira ngu abantu bajja kukyenda noboraba oli star. True. So amaani garuga mu studio nigakutwara aha gakutwara, kyonka ogaruka mu studio kutabaara agandi agarakwongerayo nka level endi. So ati bwojja kandi nyono nyenda kunsambaho oti nanyo kindaba kuba ndi muntu nyina omusahye, osanga kugambira ekigambo ekikooto, nanyo mbihirwa. Abukuba oyine ebizibu, Okunyesanga you ndi even bizibu have a family to byange. look after. Yeah, abazini abakoto bagira n'omuze baija naga ndi star, ndi star, kora kora tugende, kora kugenda nalema nokusasura, kandi osasura renti, osasura amasanyarazi. Amasanyarazi, Ate oba oyine ebyuma obusungu okabigura bugura. obwona, oyine obusungu obwona, obwire obumosa kusanga oyine na bosi waawe okirora. So ate oba n'obusungu obuno ga omuntu ono akina ati Mu expense yawe mu production wakabingaga omuzina studio? Of course, nyo nkabingaho omuzini. In fact, nkabingaho abazini. Nyowe bwoba takusobola kumpa respect kandi nkuhere respect, then nkugamba nyamba mu mutima murungi. Asasure nokusasura. Yeah, tryingaho mwadavo beats, boragana na mwadavo akakubinga, kimanyisa nyo tindi kizibu, iwe niwe kizibu akidava kubingiri muterere esimu. So bwokwekwata kubyo wange, nyowe nyenda obusinge, bo obusinge bubulema, nkugamba lenga hahandi ya habwengeso osinga zikulema, nyonkira kwenda engeso. Davo kabingaho omuzina studio, asasure nokusasura, agamba, wewe Eh, Genda. kabingaho muzini, nyamubinga, nyamugamba genda. Not even one tufuna those issues. Actually, abazina abamu, they even have a challenge, eh? They think they've made it. Omanya ati bokuteeka akazina kawa radio bakakuteera, eh? Eh, bakakuplayingawo somewhere, yet bo ajatamanyemu that we've worked with so great people, like abantu abazina bamaani, you get, not even abatalina bamunu Bunyoro, you get, yes, who are even so far bigger than them. Batuwaye nabo kandi abatwina as our friends, kyonka nibatwa the respect, you get. Kyonka ati we noijambo abo kuba bakuteirateira street nkaha nkaha, bakuwaina oli wakabi, then Kazina you come to bakatera the radio. studio. Ojja mu studio, Poster you need to isatu ziro disrespect a mu Hoima. producer, you get. So again, song actually nyowe kino, actually I'm calling upon all producers, abo kuba manye they all go through that. You get? Batakiriza kubarabya Eh, mama. mutakiriza abarabya amaiso. Habwokuba okura producer kujja kurora yagenda kwega ebintu determininga ebyo. song. Yeah. Oza muzino ine kizina kikunyuma kita, producer atendeze kinyume tikijja kunyuma. Kandi So nekindi ekizina bukiba kifa, actually the first person they blame is a producer. Producer utabaire Eh, murungi. muzino bwaba mufu kula abantu tibakimanya, tibagamba ngu muzina azinire kubi. Anti Bagamba it is omuzini a abamuzini producer. waabo ali wamaani bagamba eh, Bati bamanyire biba mu studio. Yeah. Because nanyara omuzini aro nanya omuzini onyawuragana azina kurungi kuno, baitu kiro kimu nkamusanga omu studio nyagamba, eh. Eh? So ati omuzini ite abazi ite aba producer tuba twahwire ensita z'abazini abo, nate singa omulinga ngeri batulabyamu amaiso ate nate singa tugaruka street tukatanga gamba ogwo kumurorogo azina ati ite tumanyira abazini abo omulingo batoba kuturuka ekizina. Sometimes nikyo ngamba nibatwara respect habugamba naite turaba mu bizibu bingi And kuri we ekizina keep their kitwateeka. secrets. Yeah. Kuba tojja kuruga egamba ngu oli bantu baingi batuhabuza. Ntawa muzina ata Bayina muzina ogwo Nawe azina atahata. kubinka nyowe. Eh, abantu bamu baija nibenda kusayininga abazini, najja nagamba, "Ah, baitu muzina ogwo alaata mu studio oba nomurekodinga." Arona abahura iraka nibagaba kimali iraka niryo lyenyini mu studio Eh, mulikozereho. Eh. So baija nibatuhabuza, they batuhabuza ku finding out, but we carry a lot of secrets, we as producers. Kirinka doctor, eh, badokita nabo bakaringa Babamanyire secrets. ensita Ogenda for y'obwomeezi abortion, bwabo. nagikora by naturera, you get. So we also- Atakusagana kurange nanga. Eh, eh. So ate abazini obwire obumu bakulinzira engeso, nyoba otalinda ngeso abugamba nanyowe ukimpinguranaho mba n'abantu baingi Abokuba bakuhandolinga. Bunyoro, abokuba butula twenda kutunda orunyoro to the level nkabaganda bwire buno engeri engeri ebizina byabwe bitwika hano, then the first thing we have to do is to be humble, eh. Ya kuba hambo Recently, n'obutaba na rugezigezi ruli ari orugezigezi wewe rwine kuleetera ha muntu wokwo okwo atamanyire ekiri behind music, ogwo oli obugabe kumuleeta rugezigezi rwokwenda, kyonka borajja mu studio tukwatagane tukole ekirungi. Ate nyowe borandabya kubi okanvuga speed, then nanyowe tindasobole kukola ekirungi, tindasobole. Abokuba ati sometimes owesanga abazini benyini, like sometimes they think they've made it. Bakutabuka n'aba producer, Eh. abamu bakutabuka n'aba presenter. Nagamba Babokuba you feel you're big. Akakiteeraire. Nagamba nyowe But I think buli omu akugonza mugenzi we, naye producer gwe nambira omuzini atali toro. Kandi na muzini nawe kwetaganga Of course, nabokuba ate niko kiri, niko kiri. Twena tukwendangana, baitu ekikuru tulenge like Kuhangana kukwendangana. ebitiinisa. Yes, eh, we respect one another. Nina omuzini Nyewe okurwa, gyenagamba nyowe ndi star, nkujja kujja wawe, nja kukuyamba, nja kukuyamba, ojja kukiteera. But kandi era bwakuba nongambe nk'ekyo, okuba newine mpaka aho ogambire, "Eh, ono guy akusobola kunteera beat endungi, akusobola kunkola ekizina," eh, that means tukwetagangana. Leka kujja wange noisa nojja kunyamba, eh. Ijjo wange tujja kukola ekizina ekira tukolera sente, ekira Ekikolera inyweni. ekira lubasa na lulimi lwa Bunyoro kiroro. So actually relationship yaba producer n'abazini ekyo titujyagendawo muno, baitu yo tikuligamba mbu specifically mbu ala abazini oba no, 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 we are just trying to highlight, like tukubaza abazini boona, let them just put that in mind, abakuba tubentura abazini abato arugire mu kyaro baita kuvimba okikenga jasaba okuba kazina bakateira library yowaaba kwijja navimba mu studio nagandi muzini wa Ndi wa maani. maani. Yes, so just we've seen those issues, nikyo tukibaliza twagamba nazino issues era zirimu nambazina abazinira owa abakotokoto n'abamu, but let them try to be humble, abakuba that's not the end. Okwetaaga kuba muzini wa maani hano Uganda, you get? So kikumanyisa Bunyoro ekyali ntiito muno. So still be like an upcoming, eh, be humble. Aro issue endi eyo offers, musigikira ki haki kuha offers? Amorozi wakisati kutondera atamanyire nka offers nonko okuha omuzina ekizina kyabusa, akajja kamukolera ekizina kyabusa kikatumba. I'll give you an example aroho, but I think bazini ba producer baingi abarugireyo, nko aro producer yakozere ekizina kya Bafana bakyeta, era ekizina kya Bafana ara ekizina kya Bafana kyasingire kumutunda. Yagamba tukakola ekizina ekyo nkama offer yabusa, baitu nokunyebwa yanyebwa yanyebwa. Yeah, takanyijukaga. Katulumaako. Eh, eh, omuzini omwa offer ekizina nikitunda baitu natakwijuka. Byo bibamu, baitu anyway nokuwa offer nakyo kidependinga. It depends kiruga muzini, I mean a producer kugaba offer, cause nyeti ngia kudupa mu Burundi nkusaga ngu ngia kurugayo kuwa offer maybe just randomly mbu ah kuba muzini wa maani mukankwe offer. I've been give, actually nkaherezaho offer recently to upcomings bazini babiri, eh, and nyakirangira I posted nyagamba so and so has an offer at Washa Records, just abo ensonga nti abo enzina bakuzina eh, kurungi. Akazina kurungi kandi ali mukyaro, eh, norora nti muzina ali talented, so omuyambira omukwasira mukono oba okamukolera kizina nokakiteekaho amaani oyina level yokusamwikyawo nawe yaba atakusakola. Eh, akatandikira awo. Eh. So offer nyowe bwe ndikagaba offer, ngiha omuntu amazima atakusobola ku affordinga audio, katugamba ku affordinga, but nomura kyali akurwana muno ekizina kiplayinga radio baha TV, ogwo omuntu nk'ogwo osene kumu appreciatinga ine ekizina, mugamba wewe ijja tukwatanize mu mulingo guno tukoleyo ekizina, tomanya kandi kinu kisa kutwongera level endi nomutekamu ekizina ekyo. Ya, nkunira bumukikora hamukwatagaine kiine ha level endi hakimwongera, yeah. Kintu ki kintu ki kantandike davo kintu ki, but I think gine kizina gine kihabuzira nga kikwaguza na ndata kikaguze nga kikaguza moze. Eh, mu mirimo yanyu yine mukora, eh, moze kiki kyali kikubairo ekyo taliyebwa mu production? Eh, tutandike ekibi n'ekirungi. Ekibi n'ekirungi, ngambe Tutandike ekibi. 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 Hari omuzini karaburi, hari omuzini yanzarawire akanzarawa bwire buno akyali Akakurabyamu amaizi. Akandabyamu akyali upcoming, but by then akaba wamaani wabo kuba bwire obwo Wamwegombaga n'ogamba Eh, mwegomba ate omuzini ogwo. Ah, producer hambali nakoleraga producer akabawo main producer angamba ati omanyire nkujja mu town aho recording omuzini ogwo, omuzini anyakanyita reception angamba genda recording omuzini ogwo nkwije ku recording omuzini, akangamba ah otakwata project yange, ekintu kali kikanduma but ate utakwata project yange. We niko yangambire jasa akingamba abo gamba wamaanyi kali kikanduma kikanduma ero nagamba kankole namaani omusajja ono lumwanterera esimanga moze nkwenda kukola ekizina. Eh. Ati nyo nkasemererwa muno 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 omusajja guno anga mwana omanyire. Oli asudde ko ngwe nkwenda kujja kukola ekizina. Kikasemeza muno omuntu yanzala weere enyuma kugamba nti nkola na maani hakiri ansiimeho agambe ngu tukole ekizina. Ekyo nikyo ekintu ekyasingire kale like kunkola kubi nogamba ngu omuntu ono anzalawire. Akamara yakugaramu Kyonka amaani. ate akamara yangarwamu amaani. Yeah. Kandi ekirungi. Ekirungi, ekintu kinkizire kufuna ekirungi. Abali nkugamba ekibirungi bingi binfune mu production kyonka. Ekintu ekisinga kunkola kurungi niwo omuntu kuba oli nka hano. Kale kinkozere kurungi. Ningu nyina omuntu na meetingire amazima gali ntakamuroraga kyonka nasanga amanyire ebimu ha bizina byange ali nk'okwo. Ekizina ntakunihira, in fact ekaba na beat. Aginire n'ekizina ati tukaba studio nkaho nkaba in fact Nairobi. Guy ali muzini wa maani. Yaija studio nyowe kagani bamugamba twikarana nankono twikarana nankono ngwe ati omuzini ogu beizira studio aho. Kintu ekyankozere kurungi. Nkaba nturukire mu ndi nkahero nti. Manager yanyeta yangamba ijo meeting nanka. Omuzini abahabuza ono niwe Moses Skills ngwe ono niwe niwe mali niwe ono niwe ono ngwe. Yagamba nyenda omusajja ono mwenda muno muno. Nyine na beat yayibagyeta bati yascrolling esimu speed yangamba egyo beat niyo nyende egyo. Yagiteekawo speed twagivoicingamu ekizina agamba kino ekintu Kandi ali muzini wa Yeah, maani. kinkozere kurungi kuba omuntu nk'ono. Naabe nanfollowinga muno kuba namanya kandi nanyenda omulingo guno. Kale ekintu ekikankora kurungi. Ego. Davo, music industry ya Bunyoro girora nkaha mu myaka 10, in fact 5 maiso. Na myaka 5 ara. Because nyowe what I'm seeing in music industry ya Bunyoro, we have like we are just nearly to crossing obanga mbe crossing. Though kale yes twine bizine ebichwire ebibaire birunge by'amaani. Bai kanti njagamba mtu ina kizine ky'amaani muno. Obugamba hit Tukafune song anthem eri. eteire Uganda yona. And that's what we are looking up to. And I'm promising this before myaka 5 nayo nyingi. Cause nyowe mubumba ninkora plannings mbalira mwaka gumu. Ekikoto muno. Ekizina ekyo tujja kuba tukina hano. Tujja kuba n'ebizina ebikuteera kandi nibiteera kimu. Biri By ha ati market. Ekintu ekyatubura mu Nituteera kimu. shows ziri beyond. Yeah, ekintu ekyatubura mu kimu. Ekyo kintu tukubaye tukiikireho ira kyonka abazini ba Bunyoro kwesanga omuzini akuzina n'atwala emyezi 6 takagarukaga mu ssuuti. But I think abokuba sente. Ate Entahya. ekyo, ate ekyo nikyo kurangu ogwo omuzini ow'ekika ekyo ajja kulwawo ku miitinga ki obusinguzi obwo. Habw'ensonga okuzina takagufoire mulimo. Ojja kusanga ngu Ekyali Spice just, Diana by the way. ashutinge video 4 mu kwezi. Kyonka akubala obwire ziraba nizituruka, ajja kuba obwire obwo naakora shows oba naakora TV programs nk'otyo, ali Tugambe nti hano music abazini tebakagifoire nka serious. Tebakagifoire Oba mulimo. serious muno. Tebakagifoire mulimo. And Ate now ojja kuhabuza Davo. that's where I'm putting my main focus. Nekikimbeni mbazao. Nkwenda, like I want us to prove some people that Bunyoro music is not a game. Ari abagamba It's a competition. serious. It's a serious Ari abagamba issue. competition ni music ya Bunyoro terinamu competition abantu abaana teba Bo competing bonyini nga hati kulungi. nikyo Ate obwe kugambire tandikire. tibakikafoire They mulimo. never used to. Baitu nkwenda otunula Lisa mwaka guno, ali kutandike guno guhoire. Olole music trend yaye kale engeri like how it has gradually been changing. Engeri yabeena evolving new talents you get, new video directors. Nengeri music yabeena ehinduka in that music ya Bunyoro gonze mwana akora nekizina nikiba appreciated everywhere, even outside Uganda. Because me as me nyina bizina ebikuplayinga, ebiri even on TV playing, ebimu biplayinga even outside of Uganda. But why am I not considering them? Abokuba ndi wa hanu ndi muka. Tukwenda Ono mwana ebizina wa hanu, ali Munyoro, aturuke. kizina kiri kya hanu kituruke kikoleki. Atali betukolera abandi ono nkono mulinga like aine ebizina ebimu byakoze ebikuteera nka Sudan oba na Kenya ali agenzere, you get. Cause na nyenyi na music ekutera Sudan nka, but we are talking about Bunyoro. Tukwenda hanu. Bibiri by'abaana ba hanu. Ate Bibiri era by'abaana ba trace, hanu, yes. tumulole nka, TV gama. Kandi obwo eri hit kitaligamba playing there for just once oba ki. But Eri when it's a hit. hit song, Yeah. mwana naruga naga nyina show Fort, nyina show Arua, nyina show Gulu. Kampala nka. Wansire Get, like Kampala. that, yes. Kampala. Jinja, like that. Yeah, at this one hush boy time, you know. At the phone, the beat, how you do, we know. Together we kill them bad, you know. Guntuma, guntuma, omutima guntuma. Guntuma haliwe niwe. Guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Yeah, guntuma, let me be your farmer. The way you go down sinamutetema. Call me daddy, me pretty mama. I will die for your love, mfe nikolima. I'm heaven obora mpima. Gontumye omutima guntuma. Tubajoge tuli musama. Tuli bunyoro maitu hoima. Amasanyu ganjuze yawe emikono ejumba nenuza enyuma nosimayiringa nimba zaabo oburungi bwawe mpepoli nteza. Yeah, guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Tusane mwakabali tubikole pepi bali hali tubalolese namarali bakwatwe ihali tuli kajiko na sukali. Yeah. This girl, she look like an angel. Oli malaika toli wa bulijjo. Obasingaho love iwe bojo. Amazima nkirira n'abakonjo. You are part of my life. Bwenkurora I feel alright. Oya kanke light. Onsingira onteira pakati. Guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Yeah, linda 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 baby, linda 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 linda. Boragenda ndasigara noha, boragenda ndasiba noha. Linda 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 baby. Yeah, your love is wanted, your heart is demanded. Your love is wanted, your heart is demanded. Guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Guntuma, guntuma, umutima guntuma, guntuma haliwe niwe. Kitara TV kwegesa kumanyisa.